Amen. Tua pen ko dan a, a bass te pawl maw? A bass lam pan a te pawl in mat kong lak uh ciang bel, a bass bel tawm kisam sa pian lai maw? Ya, seduk pa te pawl bel deihtak ma hanciam vang lak le bel. Guah bang a zo phial dih hi na. I mun san tektek ah, L2 zong, Thena zong, Spring Ui zong in ah. Nopci mahmah in khuaiza zong tun. Nidang a ni khat nai lang minute 40 peuh a sin uh hi na tun. Hun sau zong sin uh in ah zong. Hong kihual zaw maw, hi setset. Puak salsal a la sa dih cih dan khat a. Puak salsal ta hi maw. Kei bel a siam mahmah ciang kihel nuam pan e maw. A siam khol kei lo, mi na te siam kei le cil le, ei pa zel dih ciang a tua sung a lah ut lo. Siam sia cil le kei zong pa hi bang a kici nuam pan e. Hi na lungdam mahmah hang e, tuni na. Topa in mimal khat ciat a thak in thupha hong pia ta hen aw. 2018 kum a ding in ah nung January ni 1 ni in ah bang thu lungngai khawm hiam cih leh tuni, today cih lungngai khawm hang a. Tuni in ah khat le khat zong i lunggulhna, i lungsim a om zong kibang lo kha ding hi. A beisa kum ah a dam thei lo, ci ni, a cina na khat, ahih kei leh a cina pahpah khat in bel, ei, 2018 bel ka cidam kum hi ta hen ci-in ah lunggulh mahmah kha ding ahi ve. Amen. Ahih kei leh lah 2017 kum sung ahih kei leh beisa ciangciang ah nasep senpi ngei het lo, kha khat a nih le thum a laihte pawl bangin kum khat nih le thum a laih phadawm lai. Pa Mun Sang kikhawm lo hia le. A zawlpa Sun Mung tawh kinialnial uh in ah, nang hih ta nasep laih pahpah ci, kinial na sa khutme koi dih ci. Khutme koi leh kha khat a thum vei tak laih man uh e. A nih uh a mat kikim lian. Tua bang dante pawl a ding in ah 2018 bel nasep kho kum, nasep lawhcin kum, nasep hoih ngah kum ci-in ah lunggulh mahmah kha ding hi hang. Amen. Ahih kei leh i kiciamnuih zel mah pen 2018 kum zi neih kum cih zong pawlkhat lungom kha ding ahi ve. Kawlte pau leh con me nih, con me nit ci dan maw. Con mah hi mai lo diam maw taw. Tangval hihna khempeuh bei mah papi hihna ci dan khat maw. Kua teng pen tua munah lunggulh ding cih bel ngen nawn kei ni, tam ngen takte lawmte na hong et dan man nawn kei na. Pawlkhat pen 2018 kum ci-in tua pen bel a lunggulh mahmah zong om ding in ah. Tua dan mah in ah 2018 kum ka tua kum, ka tua kum cih om ding in ah. Tuni-in a huampi in ah i kikupkhop ding sauvei khol lo khat maw. Hehpihna tawh i phone-te, i phone siangthote na na koih phot un ah. Tawmvei in ah nai lang ci leng lah val zel a ciangin ah tawmvei a sau maw khol lo khat kikum nuam hang in ah. Tuni-in ah i vekpi in kei a kipan 2018 kum pen upna i khansak kum i ci sak ni. Amen. Khutbetna tawh muak thei a ni. I upna khan nak le bel a dangte bel a paipai hi lel bel. A dangte bel hong zuizui hi lel. Amen. Tua le koici khansak mawk ding. Upna. Tena i cih mah bangin ah, tu kum pen ka daupai kum hi ta hen, ka lawhcin kum hi ta hen, ka cidam kum hi ta hen, ka zi neih kum hi ta hen ci-a upna i khansak leh piang ding mawk ahi ve. Amen. I up khol kei a, i khansak khol kei le bel hong piang lo takpi ding hi. Upna. I upna i khansak kum. Tua le i upna koici khansak? How to increase your faith? Koi bangin ah i upna khangsak ding. A lim en le mal nop ci peuhmah hi ve. Lawphuai zazen. A taltangin van lam kawk to in ah. Upna i khan tak ciang a hi bia, a nuai pan a vitsa leng to zo sam lo hi. Hih bang a paito hialhial a, kah le i kah dan a maw. Paito, paito in ah vitsa leng to lian ding. Tua hi mawk hi. Tua hi man i upna i khansak phot lo a. Hih leitung a pen den a i gen, i deih i kitangsapte pen hong piang lo ding hi mawk ahi ve. Lai Siangtho in bang ci, na upna. Jesu in a nungzuite kiang, na upna koi om hiam? Ci mawk hi. Na upna koi om hiam? Tua man upna mah na na bulphuh ahih man tu kum pen, 2018 kum, ZCC Columbus pawlpi bup, pawlkhatte deih takin ah i up zahzah khangto ding a, pawlkhatte tawm bek khangto ding a, pawlkhatte ahi ciang khat khang ding a, a hiang i vekpi in a khang ding a. Amen. Jesu min tawh la ding hi hang. Amen. Amen. I cih mah bangin ah, tua leh i upna koici khansak ding. Tua zong nong thukim uh kul khat ahi ve. Upna khangsak ding, na thukim na thukim ci-in ah, koici khansak ding tun den ciang sinto ding, gento ding ve. Tua pen nong thukimpih kei leh khang lo ding hi lel hi. Amen. Pai dih ni. How to increase your faith. Khatna, read the word. Lai Siangtho sim ding. Amen. I upna i khansak nading khatna Lai Siangtho sim kul hi. Lai Siangtho sim cih ciangin ah khatna i sim leh a tawm pen, at least a tawm pen in hear the word. Pasian kammal za ding. Roma lian 10 neu 17na sungah bang na gen hiam cih, tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a ci. Khrih thu upna, Khrih thu upna ding pen hilhna panin hong piang thei pan hi ci. I zakna a tam kul, i sim kul. Tua lo in ah Pasian kammal pen koici theih mawk ding maw? Tua ahih manin ah nambat khatna i upna i khan theih nading Lai Siangtho sim ding. I simna tam leh Lai Siangtho i theihna hong tam ding, hong khang semsem ding, i zakna hong tam semsem ding. Tua leh bangci i upna khang ding. I thukim hiam? I thukim leh sem pah ding hi hang e. Den a i cih mah upna la khang nuam e, i thukim kei leh bel khang lo ding pai. Nambat khat tung pan hi hang e. I upna a khan nading khatna Pasian kammal simsim ding, kammal za ding. Ben ci, upna pen koi pan hong pai ci a, zakna pan hi ci mawk hi. La za lo in ah, la sim kei lai leh pen upna khan nading peuhmah om lo hi. I zakna tam sem, i theihna tam semsem ding. Tua leh i upna khang ding hi. Nihna, heed the word. Pasian kammal nuntakpih ding, Pasian kammal banga semkhia ding. Amen. Pasian kammal banga semkhia ding. Upna lo ci sepkhiat ngam mawk ding. Tua ahih manin ah i theihna, i zakna hong tam ding in ah, tua tungtawn ah Pasian kammal banga semkhia ding. Nang ngaihsut banga sem ding, mi gen banga semkhia lo ding, banga sem ding, Pasian kammal banga semkhia ding. Amen. Tua Pasian kammal pen en koici theih ding, sim ding, zaza ding ci mawk hi. Pasian kammal Lai Siangtho i theih theih nadingin, Pasian kammal Lai Siangtho banga i sepkhiat theih nadingin, i nuntakpih dingin ah i theih kul, i theih theih, i sim kul, i theih theih nadingin, i tel semsem nading, i zakzak kul. Tua hi mawk hi. I zakzak nadingin a kigenna munah i pai kul a maw. Tua ciangin ah inn pan i om muan khawng a zong ah, hun i ngah peuh ciang a zong Pasian thugennate hong hong ding, ngaingai ding hi mai hi va. Amen. Tua leh i theihna tam semsem ding in ah, Pasian thu i zakna tam semsem ding in ah, Pasian hihna, Pasian thu tel semsem ding in ah, bang ci ding, Pasian kammal banga semkhia zo pan ding hi hang. Nuntakpih zo pan ding hi hang. Amen. Pasian kammal bang nuntakpih ding ci-in ah, Pasian kammal thei kei mawk le koici nuntakpih mawk ding. Amen. Tua ahih manin ah i theihna i khansak kul hi. I upna i khan theihna ding ah i theihna a khan kul a, i theihna Pasian kammal i zakna theihna tam le pen kinuntakpih zo pan ding hi. A neu 22, 24na sungah limtakin na na gil. Mi khat in thu a zak bek tawh maisakin a zakna bangin a zuih kei leh limna a maitang a ki-en mipa tawh kibang bek hi ci. Za za ni zak bang a zuih kei leh bang ci, lim langa maitang a ki-en bek tawh kibang hi ci. I sung ninin a kipuah kei leh a ki-en bek tawh kibang hi. Kipuah kul, sepkhiat kul, a kisap banga a hiat kul. Maw. I sungah tua kisam ahih leh ia. Tun kei bang meh a ung si nuin tua tak ciangah ia jail khawng uh lai kai maw. Tua dan tua pen bel ki-en lopi nei ba, lim lang ki-en lopi hi mawk leng ahi lo teng suak mang di ven. Na hoih nong sai lang kei bang ka sam a hoih, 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 hoih a sa mahmah kai ve. Maw. A iang lim lang a mu di di na kipuah kei mawk leng. Khiatna ngel, khiatna nei lo. Lim lang a ki-en mipa in amah hoihtakin a kimuh khit ciangin paikhia, bangci pian ka hi hiam cih a mangngilh pah hi ci. Tua zong i mangngilh zel zong pen bangci a nuntakpih lo. Pasian kammal zaza simsim nuntakpih lo. Nuntakpih lo. Nuntakpih lo i ciangah i upna khang thei lo ve. I upna khang thei lo. Tua ahih man i upna khanna pen nuntak Hello? Hello? A nia pai tai. Tua ahih manin ah Pasian kammal bang a nuntakpihna, Pasian kammal bang a sepkhiatna in ah zakna bek hi lo, simna bek hi lo in ah bangci, sepkhiatna. Mite tungah bangci, sepkhiatna. Inn bang e leh lam ding, foundation chah ding, inn bangah lamto ding cihna hi, cihna gen nuam hi ing ei. Nihna, test the word. Pasian kammal sittel ding. Pasian kammal ze-et ding. Pasian kammal in tua ci ahih leh hi maw hi lo ci-a nisim i nuntakna test ding hi ta ing ei. Maw, test ding. Hih mai pai maw pai lo ci thei nop leh, hello ci leng kithei bek ahi ve. A en hang zong a pai hi khin lo ahi ve maw. Khatvei, tun dena hih bang eng ahi ve. Hih ka hih zong dena eng ahi ve. Ahi hang pai lo ahi ve maw. Pai le pai lo ka theihna bang ci ka pau kul. Hello ka cih kul ahi ve. Tuni a eng na leh eng. Pai lo hi ven. He, a kisam khat om vak in ah, a hiang pai le pai lo i theih nang a, hello, hello, hello cih kul ahi ve. Tua dan mah Pasian kammal man maw man lo cih pen test kul hi. Test kul. Sittel ding. I zakna ciang bek tawh lungkim lo ding in ah. Bang ci leh Pasian kammal Lai Siangtho sung tua ci, tua ci ahih manin ah man maw man lo ci sittel lecin ah, hong man ding ahih manin, hong man tak ciang na upna khang ding hi. Amen. Sittel ngei lo i ciang a i upna khang thei lo. Zaza pong semkhia lo, nuntakpih lo zel i ciang a i upna khang thei lo. Mangngilh zel den a ci mahmah. Limlang tak limtak a ki-en in ah, tua mun pan a paikhiat khit ciang mangngilh zel hi ci ve. Tua ahih manin ah i upna i khansak theih nadingin ah bang cih kul? Pasian kammal pen sittel ding, ze-et ding. Pasian kammal in tua ci ahih leh man maw man lo ci sittel ding hi hang ci-in ah, tuni in ah hih teng tomcing gen hi, a gen pak hi ni. Hih tawh kisai in ah hong huh dingin ah Zangkong ah Zozumte in zong amau tumtaka a tuamtuam a nei mah bangin ah kei zong Sunday School Ministry te lah ahi lo. Ciamnuih lah a pa pian le han khat leh tuni a hih i Pasian kammal i lungngaihkhopna tawh kizui in ah i telsiam theih nadingin ah kei zong mi pawlkhat sanpiak hong pia nuam ka hi ve tuni. Kuate ngut? Ken bel a ut teng sanpiak pia nuam hi ziau lel nge. Ahi hang mi nga bek deih. Mi nga bek deih maw? Sunday School Ministry den sanpiak a piak uh ciang deih taka sittel in ah khaih khaih in ah kei bang thupi sa peuhmah. Na sia lua hi ven. Kei a dong khat a hong koih uh e ciang. Ahi hang ken bel a ut peuh sanpiak pia nuam nge. Letsong zong pia nuam lai ah, letsong ding. A ut peuh pai uh mi nga. Denai ci dan ciamnuih lah hi veve, ahi hang i telsiam dan i ci kai aw. Hong pai vo, hong pai vo. Nupi papi nungak tangval zong kingah, ai nungak bang pai dah vo. Ya tangval tawh heh kha leh. Hehpihna tawh hong huh dih vo, sanpiak. Sanpiak uh teng volunteer. Na. Phamawh kei, worship leader bang pai deuh nang zong, nang junior sanpiak. Tua hi ziau. Oh, Mungmung nang zong primary sanpiak hi ziau ci. KG sanpiak ding khat, pa, U Ham khan pai ve ua le. Khat peuhpeuh pai ve ua. Sanpiakte ka letsong piak ding pen a ken a nung lam pan pia ding kai ve. A nung lam pan a ka piak ding pen hong lak nai kei uh, hong lak un ka cih ciang maw. Na khut i lam ah hong khak phei uh le Upa Thang Tawng. Hong lak nai kei naw. Hong lak nai kei uh. Sanpiak bel na sia dih hi cih bel. 2018 kum a a kilamen kingkeng sanpiak ding te hi. Sunday school sia siamahte na mangngilh kei un aw. Nana hu, nana hu. Tuna i sanpiak i tel dite dah pahtawina letsong pen hong lak ding uh ahi ve, a letsong san uh maw? A letsong san uh. US tenah surprise ci ahi ve maw? Na letsong san uh pen na mai va lak lo ding, na khut tung uh ah, na lu tung uh ah lak vua leh. Khat, nih, thum. Lungdam ei. Na la khai lai bo. A gik lua hia? A gik luat kei leh a sang thei thei maw. Lungdam mang ei. Hih pen zah Upa Thang Tawng in ah naunawi. Hihte pen naupang kha 6 ciang i nek thei hi in ah. Kha 6 khit a nek lai leh pen a ha lungin ne ta ding hi ta hi ve. Maw, hih naunawi hihte pen. Hi in ah a tawm pen kum 1 khit ciang nek ding siavuanten phal vet nawn lo. Tua ahih manin ah naunen neite in ah kum 1 khit peuhmah hihte na zat lai leh bel warning hi ta. Tua ahih manin ah ha cidam nading mahmah pen hihte pen kha 6 khit ciang kizang thei nawn lo hi cih gen nuam ing ei. Tua ciangin ah Sia Khai Bawi a pen kha 6 khit ciang hi in ahi zongin ah naungek suak tungten hi thei nai lo sa mai ve. A muk khauh lo mahmah hi ciah thalh ding ahi ve maw. Thalh mai ci a tui, nawi thalh, nawi hak ci dia, thalh ci dia. Nge. Tua dan suak in ah, hih pen, naungek suak tungten kizang thei lo. Sik keu ka, zani in ah, a min bel ngen kei ning, kei zong, khuadak ngiaungiau in ah, khatak thu pa puakpuak in ah, ka khuadak ngiaungiau le inn tampi takten i Christmas letsong pen bizu sungah koih sitset e. A taktak numei makaiten bizu sungah koih ding a hong piak hi lo. I zat ding a hong piak hi. Topan telsiamsak ta hen o. Hih pen naupang, kha 6 khit tak ciangin a kizang thei ta maw. Kha 6, kha 8, kha 9 khawng, kum 1 khawng ciangin ah. Hih pen bel, hih pen naupangten zang thei hia? Zang thei lo maw. Hehpihna tawh, na khut uh tawmvei na khe phot vo leh lungdam hang ei. Kei zong siam khin lo ka ciang maw. Sianu na sik keu ka zat dan, ya. Nong lak zo pak dia, sik keu ka zat dan maw. Hoih tak en en ni ni. Ina, sianu i lah dan lian tanggo lian i lak ding. A lak thei dah kei le tu kum bei ma zi nei nai num khol keng kei bang. An kei um mawh na maw. Tu a ka sik keu ka. Hoih tak nen ngi nge bo, aman kei peuhmah le bel, ama di lamet om nai lo kei tu kum. Tua, hih tung lian ang lak le cin hoih diang. Ok. Hello. Bang ai a formal, ci dia formal dinner khawng i neih ciang. Na hi ci nek lian le pen, na simmawhna hi ci nang la di maw, sikkeu pen, i sikkeu ka i ang lamah an hi ci koih ngei lo maw. In a lehlam tawh hi ci suah hamtang ding, i hi lam pana hi ci ding. Kei vei khoi kai ciang maw, taklam pan nung en na ding. Hi ta suah ding na, hi tawh hi ci ding maw. Hi ci ngei lo ding. Na hi ci le pen, simmawhna ci maw. Amau lak dana formal innkuan koikoi an ne zong. Tua khit ciang i tawi ciang, sa i nek ciang, sa pen khauh thei cianga hi ci sut ding. Na hi ci sut leuleu le, kipi kai cianga kine thei lo maw. Sa i hi ciang, hi ci sut suk ding, hi ci let ding. Tua ciang tem tawh bang a zang hi le hang, i tem zong deih takai ci dina, i khut tawh a kip dia, i kuang lah a tal lo di, i sa lah a kho di, hi ci dina, hi tawh hi ci ding. I nek cianga, hi ci sut kik dina, hi ci nek kik ding. I tawi dan, i hi man sa khamtang ding. Ci dan hi e, a man kei le lah, kei theihna tua ciang hi e. Na khaw lai pak aw maw, tawm bek. Na hih thei nga bia Go Lian. Sa ding om le. Tun ken lai uan sak ding hi tang pai aw lawm. Na lungsim le na mitkha bawng sabak om di dan tuan a ci. Ha? Nang vei ke maw tak ke? Tak ke na, na tak lam tawh temta tawi ding hi zaw lo maw le. Na sikkeu ka tawi dan a man a. Sikkeu ka tawh tua bawng sabak hensuk ding dan kituah le ciang. Buai, buai duai ta ve. A mang le mang lo sianu dong dih ni. Hi ci tawi ni a. Hi ci tawi ni na. Na hi pen a mailam at nom na lei pan maw, a nung pan lei pan hin. Hi ina, na hi ci tawi na sa bek, na hi ci tawi le hong kipik khia e. Tua ciang hi pen na kuang la theng kawm, na sa la theng kawm. Zan a hin na at ciang, na kuang pen i lungsim khat a kitheng kawm ni, tua ciang hi at kawm ni ci dan. Tua dan hi e. Aw, tua le a sa, Sa mah duk tuak cin ah. Phamawh kei tua le, a sa lawm ton lo i ciang maw. Tua le tun ya, WM te nung kum a hong letsong piak pen. Tun nang sikkeu le sikkeu ka tawi lian in ah, an ne ding dan kineih sin le koi bang dan an ne ding na ya. Okay, bang ci phot zia. Hi maw. Bang bai dong. Oh, ang lam a kai lo i ci sawn ding maw. Tua le. Dai lu cin. Cia ciang mai sa. Oh. A van om lo ciang deih taka kilak thei lo maw. Oh. Iye, iye. Bang ba zong ong cei. Ong cei tu kum in ah, na lungsim bangin piang ta hen o. Lungdam ei le. Tuna i Sen sai a saphu mu a kimuang mawh lo khat hong pai dih ve uh. An sai a saphu mu a kimuang mawh lo khat ci ni. Hehpihna tawh maw, hehpihna tawh. Tuna ka cih dan a kei hong pai peuhmah san pia pia pahpah ding cih dan khat a maw. An sai a saphu mu a kimuang mawh lo khat hong pai uh, hehpihna tawh. Pasian hehpihna tawh hon khat om hi ciang maw. Hong pai vo, hong pai vo, khat, khat, khat. Volunteer. An sai, an sai a maw. Khut bengna tawh muak ni ni ei. A lai sai. Tong pipa viksak le leu ding bang teng suak le leu tama. Kawlten tu cin a, Korea ta zong, Korea ta zong tu mah ci ei. Mangten chopstick ei pau a ciang kang. Hehpihna tawh, hehpihna tawh ka cin hehpihna cawh bang suak in a. A zat dan maw? Chopstick zat dan. A tawi dan, a zat dan. Amau bel Sente bel siam peuhmah in khutme zah ma zat thei in en bel siam lo i ciangin ah. Nambat khat. A neh lamah i ci tawi leh kat sine ci ei ve. Mi cilte maw. Na cil leh hih sum tawi teh tawh dinah i danah hih ding tua pen kuaman hopih lo din hih pa cil mahmah va kei cih hong kithei pah. Tua ciangin ah hih dana na hih, a dawn lam pian neh le bel huai ham maw. Tua ciah tua dan ahi lo dinah a lai zang theithei ah kitawi ci dan hi tua. In tua ciangin ah hih tawh, hih tawh pen mekawk tawh kitheng hi na. Dana amau i dana theng kekkek ci ni ei. Tena Go Lian ci dan le a khauh thuai om lo ei ciangin ah tep dan lem ke khauh thuai om le hup kawm tawh nuam in tua khat om ei. Khauh thuai bel ama kihup kawmkawm ai ciangin amau zong a gil sawt ve bah dut mah hup zel ai cia. Hin i pen hawl ci ei mau. Sikkeu ka na zang thei hiam ci hong dot ciangin na hawl thei hiam ci mawtaw hawl dana i pei zelzel dana pei zelzel dia gen dan he kei theihna tua ciang ci ni. Aw, tua le lungdam ei, Dai Lu Ci zong sem pai na. Tun, Pasian in tuna dan lian in ang lak hialhial lo le. Upa John Sian in ang lak hialhial di ei. A nekte maw? Ken bel zang ngei lo e. An sai keng seng a zang bel zang ngei lo na sen tai ka muk pen tong. Ong choi le lo choi le na choi. Ci maw ka hi ve. Ma bel piak ma ngei maw. Ngua cio mi a. Ciok phan ngoi. Ci maw. Zau ya ye pei ma ngei maw. Khut tawh hih sanga pen nop sa zaw e. In ken bel le tuen bel zang ngei keng e. Pai na. Ai, i lo. Na zang ngei kei pen nen zia. Dai Lu Ci pan hong lak khin a cia maw. Ya. Hong kilak khin a cia. Na tel nai kei le khat vei hong lak lai dia man. Ama hih dan lian a hih ding. Ama hih dan. Hehpihna tawh hanciam maw. Aman bel hih bang na hi uh leh kat sine cil luat ci. Hih bang len leuleu le la lungsim hoih tak lo hi ci. A lai a len ding hi ci. Tua leh Mihing pongman maw, lungsim hoih, lungsim pha a vom a cil lo ci ei. Sen thei lo i ciangah tua zangzah pen en thei lo ve. En bel sikeu tawh ne maw, kham tawh bel sikeu zang lo le keu pi tawh maw. Hih pen la lian lo lo, la neu lo lo maw. Hih pen chopstick tawh hong tep din ei a, a lai a, van lai a ngang khai di ei. Hanciam te tawh. Dan khat na no khat hi ei. Aw, ci do mi a. Chun sai le lo cha. Ke lai. Ke lai lai le ma to. Lai lai. Lungdam peuhmah le tongpipa. Oi, na khawl lo na. Hih bel na deih le zong, ciapih thei let song i maw ka cia maw? Oh, ngaw oi. Na khawl lo, na khawl lo, hehpihna ta tawh i maw? Ngaw oi a cia phamawh kei cihna i ve. Ina. I gen nop bulpi in ah, ngualnopna dan khat tawh kibat hangin ah, tun hih lam pen mah tawh khat nih nang zong om le cin ah. Om le cin. Tun hong na van tawite uh, dena dan a sang luan lam ken uh hih tan ciang maw. Hih pen naungekte bek i zat thei. Naungek suak tung khat pen, naungek suak tung khat pen bang hiam cih leh, a nu i nawi muk ahih kei leh hih nawi thawl muk pen tah leng, aman ne thei ei ve. A khut zong tat kul lo. A kam a kitah khat ne hi ziau. Tua pen nau, ama i hihna pen tam khol lo hi. A kitah khempeuh ne valh thei. A ha zong pa nai lo cia zong hak lo khol lo ci ni. A nau tawi dan, nau nawi piak dan zong bel a ni bel om sam ci ni. Ahi hang naungek a dingin ah ama lam panin ah hih theihna tam om khol lo veve. Ne ciang hi ziau, ne valh. Ci mai ni in ah, siavuante gen mah bangin ah, naungek in ah ne ding, a nung lam pan pai ding, ne ding pai ding, ne ding pai khia ding, tua bek ei ama sep theih. Tua bek hi in ah hih pen a nawi muk zong nim mahmah in ah, naungekte bek i zat dia kibawl hi in ah. Hih nawi muk ciang ahih leh bel ne thei ciang bek hi. Maw, tua ciang a ha zong ne thei nai lo. A chuzi zong ne thei nai lo. Tui zong dawn thei nai lo in ah. Juice khawng zong ne thei nai lo. Buh zong ne thei nai lo in ah. A nu nawi ahih kei leh nawi vui lian bek mah a ne thei. Kha khat panin ah, sorry, a suah tung panin ah kha 6 ciang a ding hi. Hih pen kha 6 pan a hi in ah, a ha hong po ta hi ve. Zong hong tu thei ta. Pawlkhatte bang bel papa ci thei ta maw. Nunu bel ci thei nai lo dan ahi ve. Papa ci thei ta. Ahi takpi mah hi aw tua. Papa ci thei ta. Tua tak ciangin ah a ha po ta hi manin ah, a ha tawh zong hi pet thei ta hi ve. Ama lam pan hih theihna tam pawlkhat hong nei ta in ah, tua pen kha 6 le tungsiah hi in, hih le zia pen kibang nawn lo hi. Tua ahih manin ah hih a zang khat pen a tawm pen kha 6 hi ta in ah, kum 2 ciangciang bang a zong kizang in, hih pen sanpiuh cihte pawl, baby food cihte pawl a tuamtuam hong ne thei ta in ah, a tei baihte bang pen ama khut mah tawh hong ne thei ta in, Ahi zong an ham taktak, a khauh taktak ne thei nai lo inah, sikkeuka zong tawi thei nai sam lo inah, hih ciang bek mah hong ne thei ta inah. Ahi zong hih ciang a tawi khat pen naungek suak tung zong hi nawn lo, kha 6 kim zong hi nawn lo, kum 1 kim, kum 1 le a tungsiah hong hi ta inah. Dena a masa nihte tawh kibang lo hi. Sikkeuka tawi thei cih pen nupi papi pawlkhat zong dena dan inah lai kihuansak le a kia ding hon khat om lai hanga. Ahi zong inah hihte nih pen a sen sang ta hi. Tua ahih manin hihte nih ciang i tawi theih tak ciang inah bang hiam cih leh, a sen bangzah ciang hiam khat a tung thei ta hiam. Dena ia upa John Sian cih mah bang inah, Sen pau khong pau kawm thei ta, i chopstick zat le maw. Kei bang Korea pau khong pau kawm thei ta. Tua dan mah hihte i zat tak ciangah pen inn lamah pen ngawkeu khong peuh, umkeu khong peuh tawh kikhang hi. Hihte kimu lo inah gamdang khawng mah le, a kei Kawlgam ah i om zong inah, a bang ciang hiam khat i tun tak ciang hihte kinei panin, a zat dan zong kithei paninah, hih ciang i tun le pen mihing hihna a tehna pi khau tawh teh bang hi leng, bang ciang hiam aw khat kitung ta hi cih pen kikhen thei hi. Inah hih teng nga pen i tehna pen naungek suak tung paninah uham ahih kei leh bang ciang hiam aw khat a khang khinte hi hang cinah, a kibat lohna a gen nuam hi hang. Sawltak Paul inah bang na gen hiam cih leh, naungek suak tungte na na bang kei un a, an taktak ne in na upna uh na khangcingsak un ci hi. Amen. Tua ahih maninah naungek suak tungte in bang ciang na thei hia leh, a kitulh ciang, a kibak ciang bek na thei hi. Teta sam mah tawh. Sikkeu zong tawi thei nai lo, a khut zong tang thei nai lo. A kibak ciang ne hi. Tua ahih maninah thu um mi tampi takte pen Pasian thu a kigen ciang bek, za thei ciang, sim thei ciang bek maw, a za ciang, a ngai ciang bek i hih leh pen bang dinmun hiam cih leh naungek suak tung hi pan ei ve. Amen. Tua ahih maninah tuni-in ah hih teng i mitkha bawl lehang, kei ka upna koi lai a om hiam ci kidong leng, ei dinmun en thei ta hi hang ei. Amen. Tuni-in ah Lai Siangtho a sim ciang bek, thu a ngen ciang bek, ahih kei leh YouTube khawngah zong, Viber khawngah zong lingte mek in ah Pasian thu ngai, lasak ngai, zakna bek, a sim ciang bek, ahih kei leh biakinn ah kikhawm in ah Pasian thu a kigen thu ka peuhpeuh a za ciang bek i hih leh pen i upna koi tan hiam cih leh naungek suak tung hi pan hi hang ei. Tua man sawltak Paul in a gengen pen bang hiam cih leh, na upna uh khangsak un, na upna uh khauhsak un, na upna uh khan un. Naungek suak tungte bangin nawizu bek na nene nawn kei un a, antak na ne un a cih tua hi. Amen. Tua leh sanggam tuni-in ah nupi papi nungak tangval a kawm a peuh, na upna koi ciang hiam tuni-in ah? Nang a ngai ciang bek maw? Mi bak ciangah an a ne pan maw? Na kamah nawimuk hong kituh tak ciang a ne pan bek na hiam? Tuni ciang dongin ah Pasian thu a kingente i ngaih nop, nop i sak zong bel hoih mahmah hi. Maw, i pianthak zawh kum 10 bang pha ta, kum 15 bang pha ta, kum 20 bang pha ta. Tuni ciang dong gupkhiatna bekbek, gupkhiatna thu bek zaza nuam lai hi lo. I upna khang nai het lo cihna hi. Ka ciang gupkhiatna thupi kei ka cihna hi kei. Gupkhiatna, gupkhiatna bek a thupi pen hi. Tawntung nuntakna i ngah nadingin ah gupkhiatna bek a thupi pen hi. Nambat khat ah a thupi pen hi tawh. I kha nuntak nading. Ahi zongin ah tunin na zaknop gupkhiatna bek ahih leh bel nang pen hiah nawizu a ne la, a ne pan hi teh. Nambat nihna kha 6 ahih leh pen bang hiam cih leh gupkhiatna mite tungah a gente hi ta hi teh. Amen. Mite gupngah kitel nai lote, Piangthak nai lote, na innkuan sungah, na veng na pamah, i pawlpi sungah, i khua sungah, na naseppihte kiang, na sangkahpihte kiang, nang gupkhiatna na san mah bangin na neih Jesu mite tungah na meiset leh, na gen leh pen nang pen naungek hi nawn lo hi teh. Kha guk ai kel kum khat hi tai teh. A telsiam in Topa in thupha hong pia hen. Tuni-in ah mi bangzah tawh gupkhiatna thu gen khin na hiam? Na gen nai kei leh nang naungek hi lai teh. Na gen ngei khin leh pen nang naungek hi nawn lo teh. Tuni-in ah ei le ei kidong ni sanggam. Sanggam, kidong ni. Gupkhiatna pen gup ngah, gup ngah tek nading tawh pen a thupi pen hi. Leitung nate le hun khat ciang maimang ding hi. A thupi pen bang hiam cih gup ngah kitel sisa ding. Lungnop khamuanna nei ding, Jesu nei ding. A thupi pen hi. Tua na theih, na up, na neih pen mite tung bangzah vei gen khin na hiam? Mi bangzah tung gen khin na hiam? Tua gam mial a dingin a za nai lote a dingin sum le pai bangzah vei pia khin na hiam? Na sem na hiam? Kha mangthangte a ding, gam mial a ding bangzah vei thu ngen ngei khin na hiam sanggam? Na ngen ngei nai kei leh nang pen nau, nang pen vantung gam tung mah ni teh. Ahi hang na kha nuntakna, na upna pen bel nau nawi mah a ne lai hi teh. Nau nawi mah a ne lai hi teh. Gentehna, Upa Thang Tawng, tun bel a le bel papi hi ta in. Na mitkha uah kha guk a pha danin kituat vo. Kha guk a pha danin tuat vo. Tawm ka sawn bek tuk pah ding ahi ve. Nak sawn het lo ding ka hi aw. Kha guk a pha khat tuk ding mah tuk lo ding. Tuk ding hi, tawm bek ka sawn hi. Tua ahih manin ah nawi zu a dawn laite pen tuk pahpah hi ve. Tuk pahpah. Vietnam pua zo lo. Tuk pahpah. Bang hang? Nawi zu bek ne hi ve na, tha khauh lo ve. Tha khauh lo. A upna tawm mahmah lai, a upna tawm mahmah lai. Nawi zu a ne ciang bek hi pan hi ve. Tua ahih manin ah tawm ka khoih bek. Nak khoih zong kul lo ve, tawm ka khoih bek tuk ding. Maw. A zenzen a hi kei hen a, ciang kang tawi bang hi le bel. Sawn leng pen bel, sik khuam sawn mah bang dih ven. Amah a ka sa tamai lai cia maw. Tua mah bangin ah, hi in ah, kha guk le kum khat kim ahih manin ah, gupkhiatna thu zong mite tungah zong gen khin. Mite thu zong ngetsak khin hi. Ahi thei zah in ah mapang khin hi, Pasian gam le pawlpi a ding mapang khin. A kipanpan ahi ve. A kipanpan. Hih tawh na lung a kim diam? Kim kei ni teh. Kei a kipan. Mi in zong buhsih ne ven, hi bekbek nading zen khang tawntung. Hi thei leh dan pauh khong duh lai sam lo ding maw leh. Mataw. Meh lim tuamtuam. Naupangten maw a nek thei mah uh a, ei an nekte hong muh tak ciang hong eng hi. Tua ahih manin ah, hih ciang tawh kuamah kilungkim lo ding. Naupangten hih mah nek thei ciang, "Oh, ken ne thei, ken ne thei," ci. Sian Kim bangin pen khauhsuai nek ciang, "Papa, ken khauhsuai ne thei," ci. Kipak mahmah hi. Amau le amau ne thei ta, amau le amau ne thei ta. Te nate. Tuni in ah nang le nang na upna tawh bang ciang hiam na ding zo hiam? Bang ciang na ding zo hiam? Tua in tua ci, tua in tua ci, cih sanga ka upna tawh tua bang piang ve cih pen bangzah ciang i gen ding om ta hiam? Amen. Lengtong Kam Khen a gen khat, Greek in tua ci, Hebrew in tua ci, cih sanga nang i cih bang hiam a cih dan a maw? Sawltakte upna, tua i upna, sawltak Paul upna, Peter upna, Johan upna, tua i upna bangin ah ci i gen gen sang, ka upna bang hiam ci i gen ding zong bangzah i nei ta hiam sang? I nek theih leh i upna pen bel a gen thei ta i ve. Pianthak zaw kei leh tapidaw suah zaw kum tampi tak hi na. Teci pan ding om mel lo ci mawk pen bel. Tua lai-in ah mi thu ka ngetsak in ah, Kha Mang Thang tua maw, tua bangin ah tua nu tua pa thu ka ngetsak leh thakhat a dam. Ahih kei leh Jesu Honpa le Gumpa sang in ah ka piangthak ci. I gen ding a om hia leh? A om kei le bel. Ei le a ne thei nai lo hi. A ne thei nai lo hi. Hihte nih pen a kibang hi. Hih sen ciang i tun dingin ah Pasian in hong deih mahmah hi. Tuni-in ah i upna bang ciang hiam? Amen. Amen. Tuni-in ah praise and worship teng la nuamsa mahmah. Mata. Diangon, diangon, kha kibua hi ci. Bang ci, a lamdan. Sek sok. Wa nu, wa pa, ka nasepna khawng tabang, tabang pa, sek sok ci. Na phunphun sang. Tangka mung bang. Ta. Ka neh ta buang in ci-in ah. Na gensiat sang hong pai nang lam ve. Amen. Amah bangin a nuamsa ding hi teh. Amen. Praise and worship i a nopna. Na hui phanphan sangin ah bangmah na lungsim om kei zong lam pong lecin, lam pong lecin Topa Kha in lawng ding hi. Nungin ah tua camp sungah papi khat i teci panna bang hiam cih leh, nidang pulpit lamah mi ki-ap zel in ah, a bang ci zel pong a ka cih leh, a ci zel khat ka hi ci. I tunna pan dingin a ki-ap lel le man lel lo hiam? Ua khawte pen mi muh dinga a kilaklak hi ci-in ah ka ui phan zel ci. Ahi hang camp sungah pen a nunglam panah pai in, pai in ci-a kisawn a, ci-a mah zong pai pong, pai pong. A gen dan ah hih lam zong tung kei ve, hih ciang khawng hih tuak ahi ve. Ahi hang Topa Kha in lawng ahih manin ah, Kha Siangtho in na sem taktak hi cih pen thei ngei ci mawk hi. Amen. Te nate i sin kul hi vo. Test the word. Pasian kammal pen sin ding hi hang. I hui phanphan sang maw. Hih a lamlam ten koi bang nuamsa in bang dia khitui ka a kinei hi ci sangin ah lam lel pong o. Na khuk tangsak o, na khe tangsak o. Hong kilamdang ni. Pasian kammal pen bang ci a? Test. Sittel ding. San ding. Abraham in ah Pasian san ahi ve. A pa kua hi a leh? Terah a piangthak mahmah khat hi a. A bangci mi khat hi pak a pa. Milim bia, Pasian um peuhmah lo. Ahi hang a pa khem ahi, pa nuam lo kal in ah i milimte khat le khat kisai ngop in ah, a ngawng tawng tawh a nak kawi tawh om kei ci. Na pan koi lai miling bang ci. Mihingte nungta lopi tawh bang i thei dia ci. Pa tawh bang a nungta lote i biak ding mah hi hiam ci-in ah a pa biak uh lungkim vet lo. Tuni-in ah na upna in mi upna na lungkim kei leh ngen se ken a. En en dah lel in ah Pasian sengkhaw. Abraham in bang ci, ka pa biak ahi lo. Pasian dang na om leh hong kilak in ci, Pasian sengkhaw hi. Pasian kilak hi. Amen. Tuni-in ah Pasian sengkhaw ding hang. Pasian koi bang sengkhaw ding? Kei piangthak kha ding ei. Kei Pasian thu um kha ding ei. Deihtakin ah maw, tuni tak ciang E&M te pen inn nih inn thum ah thu ngen ding ahi ve, deihtakin ah va zui in ah nang zong a lawp mahmah ding dan khat in a kithawi in ah maw. Na puan bang man na kheuh khet kei liang in ah, Jesu min a thupha kong pia, Jesu min a thupha kong pia hi ci ngawp le lo. Ci le lo. Jesu min tawh damta in ci le lo. Jesu min tawh nopna kong pia hi, Jesu min tawh ci le lo. Ci ngawp le lo. Jesu min pau la bo. Pasian test in. Pasian hong zang ding hi. Amen. Pasian i cih pen Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian bek hi lo. Billy Graham Pasian bek hi lo. Nang i biak Pasian zong hi vo. Doctor zong kici Pasian, Benny Hinn Pasian bek hi lo hi. Kei biak Pasian hi. Nang biak Pasian, i biak Pasian a kibang hi. Pasian in nang zong zang thei lua hi. Tua ahih manin ah, nang i thungetna hangin ah, Pasian in na sem ding maw, sem thei lo maw? Na thei nop leh Pasian to o, Pasian sin o. Innkuan sung i naupangte dam kei leh, Lai Siangtho sungah siate sa pen thu ngetsak un ci ven ci. Ci ci se lo nang thu mi khat ve cin, Jesu min tawh damna kong pia hi. Jesu min tawh dam in ci na, na tanu na tapa zong khut ngai na, lutung khut ngai na. Thupha pia, damna pia o. Hong dam ding hi. Amen. Pasian sinin Pasian test ding, sittel ding, zet ding. Lai Siangtho sungah sawma khat na kheu kham nia. Kei zong tu lo ka ciang thuakpihte tau na maw. Lai Siangtho sungah sawma khat pen bang ci a, Pasian in hong kisin un ci e. Hong kisin un ci. Hong kisin ta peuh un ci e. Amen. En pen Topa aw, sawma khat nang a dingin kong paipih. Lai Siangtho sung nang a ding ci om lo hi e. Ka biakinn ah hong paipih un ci bek hi na. Na cidam nading uh, na nopsak nading uh ci hi. Ei a ding na hi nginga hi. Tua thu khawng i tak ciang Topa nang a ding sawma khat kong pia hi ci ding hi lo. Na gam le na lei a ding zatsak hi ci ding bek hi na. Pasian a ding lo, ei a ding. Sawma khat i piak pen kilamdang maw, kilamdang lo maw cih sin ding hiam? Bang hang Pasian hong sin un ci ven. Tuma kum khat lai na ya, khangno director pi pa Tang Cin Cin i a teci panna na za khau ya. Sawma khat, upa Kap Tang za ci. Sawma khat kum khat sung ka pia kei, Pasian ka sin ci. Sum kisai ciang tun pia kik ta hi. Amen. No le sin o, aman zong sin ngei khin e. Sum kisai manin nang zong na sum mai na sin dah le do. Sum kha le cin, hong deihsak khang maw. Ute naute, Pasian in ama na sem dingin ah i hih theihna kiu khat pan ma pang ding deih hi. Jonah Pasian in ah Nineveh khuapi a pai ding a sawl hi. Ahi hang amah paina leh pai lo, koi lam a pai? Tarsus lam a pai. Thu mang lo. Ute naute, tuma kum thum lai na ya, i khangno president pipa Tang Kam Mung mah ngen zia leng, hum sel a mawtaw hawl ding ka seh pen paulap zong in ah, a paulap zon pen Pasian i dai man, tawsa dai man, tu dong a vai siak nai lo hi. Bang vai hiam bia man a ngen, ken zong ngen dan ing in ah. Pasian i seh zong Pasian vantung pan a aw tawh sawltak Paul uh maw, Jesu in a hawl dan a, a hopih dan, Saul a hopih dan. Hei Saul! Ci dan a Jesu in a hopih tuan lo vei ve. Kei zong mihing mah hi veng aw. Kisamsa le muang kai men, Kam Mung, hum sel mawtaw nong hawlsak zo dia cin. Hong mang na pian a hun tak ciang hong khem in ah. Paulap khat zong in ah. Tun tu dong a vai ki-awh mawk hi. Aman Tarsis lam a tai ama. Phadawm e, ngapi sungah lut lo. Tua ahih manin a pawlpi sungah Nu Vung Kok in hong seh hi lele ci kha kei un. Tang Zo Mang in hong seh hi lele ci kha kei un. Upa Gia Cin in hong seh hi lele ci kei un. Amau makaite mah, upate, khangno makaite, numei makaite, siapa in ah a hih thei banga lutang na lianga kingual suksuk hong kiseh hi in ah. Mi hong seh hi ci kha kei un, lungdam takin hih tawh zah na sem ni, ute naute. Pasian ze-ethuai om in ah, ze-ethuai lo om hi. I mai-ah pawlpi dang lo, ei pawlpi sungah zong a sum a kisa mahmah pawlkhat om khin hi hang. Ya, Tang Cin Cin le Tang Kam Mung zong. Hong ngen nop leh na na dong lel leu ciang amau zong hon khat ngen thei lai inteh. Tua ahih manin ah, ute naute, i hih theih zah in Topa na sep ding hi a. Pasian pen, Pasian kammal man maw man lo cih sittel ding a, Pasian i zia pen i sittel ding a gen nuam mahmah hi hang. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah pia in hong dim ding hi cin, um kei veng aw cin. Na up kei leh Pasian sit pah lel lo. Pia vet kei aw. Na ngah bangbang kholh tiuteu, hum tiuteu in ah, kuamah pia vet kei aw. Kisik ding hi teh. Bang hang Pasian kammal tawh kitukal hi ven. Pasian kammal tawh kitukal hi ven. Tua ahih manin ah, test the word of God. Pasian kammal sit in ah, Pasian kammal zet in na ut leh, te naute, ahi hang, dena i cih mah bangin ah, i mai-ah bang thu piang a bang teng hi ken cih pen pilvang taka om in ah, te naute, bang lamah Pasian kammal, bang lamah Pasian zet ding, Pasian sittel ding hiam cih leh, upna lamah sittel ding. Amen. Pasian in ah bang, Jesu in bang ci, keima sep sangin ah a lianzaw na lamdang na bawl thei ding uh hi ci. Amen. Tua bang lamah Pasian to ding ve. Pasian aw, ka khut nong zang thei takpi hiam? Kei nong zang thei takpi hiam? Ka pilna, ka siamna suang hi keng. Nong zang thei takpi hiam? Nong zang nuam takpi hiam? Ci-in ah Pasian kammal to ding hi hang, ute naute. Tua in ah nambat thumna, i upna i khan nading hi. Tua bang lamah i upna khangsak in ah, chopstick ka zang thei hiam ci-in kisin ding hi hang. Sikkeuka ka zang thei hiam kisin ding hi hang. Nawizu ciang le hih sipi khap ciang, hih ciang ciang bek tawh, sikkeu neu, sikkeu langkhat bek tawh an nek pen WM ten hong deihsak nawn mahmah lo ei cianga, sikkeuka le sikkeu hong leisak ahi nungsang i bizu a koihkoih lo ding ah zang ding hi hang. Kaihci tawh temta tawh hatkhe ding zang ding hi hang. Innkuan, mihau innkuante bang hi le pen bel lei beh zaw ding ei cin kei le maw. Cinopna ute naute, tuni in ah ya, Upa Thang Tawng zong ya, Sia Khai Bawi zong ya, Tang Mung Mung ahi zong in ah, Tang Go Lian zong ya, Upa John Sian zong lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah hihte i mitkha i koih theih nading in ah amau zong, keimah bangin ah khe khampi in ah hong dinpih hi in ah ka lung zong dam mahmah. Tua ahih manin 2018 kum pen i upna i khan theih nading khatna, Pasian kammal sim ding, Pasian kammal zaza ding, Pasian kammal i zakna tam, i theihna tam le Pasian pen kua hiam cih i theihna tam semsem ding a, nihna, Pasian kammal pen nuntakpih ding, sepkhiat ding Pasian deihna hi. Thumna, a thupi penpen ah a picing nuntakna, tapidaw nuntakna i cih pen tua hi. Sikkeuka zang thei lo ding le chopstick zang thei lo ding in ah, bang phamawh hiam a ci zong om kha ding hi uh teh. Ahi hang a phamawhna mun hong om ding hi. Amen. A phamawhna mun tuak ding hi uh teh. Tu laitak phamawh na sak lo hi hang, i tate khangah, i taten an sai lianpipite hong paipih ding a, chopstick na zat theih loh tak ciang, sikkeuka na zat theih loh ciang, na tate nang hong daipih ngam lo ding hi tua. I tate ompipi in hong gen phial mai in tua pen. Bang hiam cih leh tua vai a gen nuam ka hi kei a, kha thu, i upna thu a gen nuam zaw ka hi hi. Tua mah bangin ah, ute naute, a kisapna munah i upna i zat loh phamawh na dinmun hong om ding hi. Dawimangpa i vangliatna Jesu sisan tawh i tuam hun, thu i piak hun, a kisap hun hong om ding a, a kisapna mun hawlkhiat hun om ding hi. Tua pen sensang lua inteh a ci zong om kha ding hi, ute naute. A kisam lopi a hawlkhia kei ding, thu pia kei ding cihna hi lo in ah, a kisapna mun hong om ding hi. Tua mah bangin ah gupkhiatna thu i gen ding, i gen loh phamawh hun hong om ding hi. Tu laitakin a genten a gengen vencin a ci khat zong om lel kha ding hi uh teh. I paulap tuamtuam zong om kha ding hi. Ahi zongin ah gen loh a phamawh. Pasian kammal Lai Siangtho thu pen tu laitak pen i tate i dawn theih loh hang, ahih kei leh kim le pam ah khatpeuh i kuppih theih loh hang a phamawh lo tawh kibang ding a, a phamawh mahmah hun hong om veve ding hi. I pianthak zawh kum 10, kum 20 bang pha ta in ah, te naute, bang hanga Jesu min tawh thu nget kul sese hiam cih khawng i theih nai kei le bel. Jesu min pau le thu kingen thei lo maw cih khawng om kha ding hi. Ahi hang Lai Siangtho sung keima min suangin Pa kiang thu na ngen un cih pen mun tampi tak om in ah, tua en thei lo i hih man a tuni dong mah thu i nget tak ciang Jesu min mangngilh zel hi ve. Bang hanga mite lamlam, bang hanga ca phatna biakpiakna, tun khangnote non-stop praise and worship bang pen en pawlkhat en khe kham de le cih ta om kha ding. Te naute, ahih kei leh hih vai khat peuhpeuh i theih loh man na na hi. Theih loh a phamawh hun hong om ding hi. Tua ahih manin ah tu kum 2018 kum in ah i hih zawhna tantan pawlkhatte, ya, sikkeuka tawi thei le chopstick tawi thei i om mah bangin pawlkhatte, ya, hih ciang zong om ding hang a, pawlkhatte na le hih ciang zong om ding hi hang. Ahi zongin ah hih ciang tawh i om om khak le bel dahhuai mahmah ding. Bang hang? Hun nunung i a nunung a om ta i hih manin, dawimangpa vangliatna in hong khauh semsem ding ahih manin, hih ciang bek tawh i om le bel nang zo lo ding ve. Nang zo lo ding. Lai Siangtho bang ci a, dawimangpa vangliatna pen humpinelkai halung vei bangin a ci, ci zen hi ven. Humpinelkai halung vei pen hong pen nuam lo kisai ci kei tai ve. Hong pet ziau le bel nang zo lo ding hi hang. Tua ahih manin Kha Siangtho galvante i nan zawh nading a, Kha Siangtho tawh i kidim kul, Kha Siangtho zong i pom thei kul, Kha Siangtho thu zong i tel kul mawk hi ve. Amen. Kha Siangtho pen en tua, bangci dia, evangelist a vakte a ding bek sasa e. Kha Siangtho pen mi khempeuh a ding hi. Jesu a nei khempeuh, Jesu a um ti a um khempeuh, Pasian in bangci a, a Kha Siangtho tawh hong ciamteh, a Kha Siangtho i sungah hong koih hi na. En mi a khawng didan a sehseh kha e. Kha Siangtho pen piangthak mi khempeuh a ding hi. Tua pen na sunga om Kha Siangtho pen na zat ziahziah kul ahi ve. Na sepkhiat ziahziah hun tua a kisam hi ta. Tua ahih manin ah nawizu bek ne nawn lo in ah a khauh thei lo ding hi hang. Topa'n 2018 i upna hong khansak kum hong hi ta hen aw. Khutbetna tawh kip sang ni, lungdam mahmah hi. Topa'n mimal khat peuh thupha pia ta hen. Table zong na zatna ding om tuan kei vak in ah, kei man la kik mai ni. Lungdam mahmah hi.